Hello guys, hanyo hai lam sogo norong no ani channel lo. Enke so norok tini ani vlog enke to ani thumbnail rok tai tai ke long no gino semani to khana. Enke so norok ani vlog no paithak jorate logiri woi nai tongdi. Tabo enke teko ya khnai saring ni bagai maini songna ni sakang hene kisa vlog start khainya kana hene vlog khaitong mani se ke vlog bo daily roi simaya rena hne wan chu do roi maya am hai problem ngai thang problem bolte tam problem salada aro kota jotan saiba no satung tung mani bagai problem edit khaina ni ekdom musanya tabo bo ang oro je edit khaitong mani long bisingo tongo ide chkhai ya bukhang tola phaise ma khaitong phaisu every tungman bagai dele ide khaina hanu khaija yang tongkha ke mo blog khaiman ke sa 2 din rok khaingi tong hado ang blog ide khaija yang ke ba norok paibo mane dele nong no roi ma yang thata ke ko bo hingga takse samung khai phayo ake ano hanu tong ta bo tam no phayong ka ba tukunan bagai nai chong bong ke norok ani blog no sana logi roi nai chong di sari go tam mui song nai norok no phunong nai ke anga jagawa kok sana hanai ma se kok sajagli ado voice record no khaisi nai hine inke norok ano comment khai sadi ani voice over khaimani blog danai ne mo song na blog khai puro no video khaiye kane mane kok sawai blog khaimani amon danai ne mo song sari bomo bisi sajak sarita aro comment khai saka sang semanai bile inke actually ang video khai pro inke kok saje ado kaham kai buinsango khaina na ke mane kaham ke saje ta lasimani bagai inke noro comment khai saka to ang try khaina ni bagai inke noro saring bagai nyoi ma khana hantok bai sikamuk butile songpai khado kamo inke alu baja khai to ta alu bai kanglong baja khai to asawa na ni ma khana henke yango henke to ko jinga simi ro nyo abai chana henenye ga alu ro kono liliata amonke abai cha sinai nge mono video khai mani bo video khai ken lang pangkha khayo nor ngi makhana moi asta phalangte khai video khayo enke yango henke thepang bisli bai moi agodok chana ni hinai ang helemoi tongota helembai kha abo henke mosorok dinan bagai nai tongta bono video kisa khai hima se video khanya disturb jakte ro theng busle phugu chawang aspaya khon
hengke so norok finally nigma khana nuku tong bade ready ba khajuto no hengke yango hengke to muyo munani khabla hengke akhisone yakane chongota ngama hengke naji bo video khai chongone se mui mai kolya thika na sigui chong to sabsan jaga na sigui tong se uro kol di hinja ko se kol obo bo video khai chong hengke mane tamsanai disturb haing jangna ke jangna ta ke abo de tongmani joton da muyo re banya nya baja khaijang na rong nai ama hinu wal chui tong ta kol di hinja ko isu kol taksi oni ka thak hengke so yango hanga kaina no ge man khana ani godogo wasipani godogo ya kan tongka asta mami shomani kolam suka nobor basiya hor har kun boya hengke ajaga wa pen bo nosto ngoi thanga tanglu choli yangai thangka nokung tin slai tongma do cylinder wo hengke tangai pen tamu ngoi sin cho soli yanke kostong suka leseng tongma jaga hengke to pen tong wana ya garo mas tongma jaga hengke pen nosto ngoi thangma bangai kostong khata mami shongna rokba phator sa sege gani ma tong siwo tal nai thok ngoi tong hne video kisa khainya mani daire wa ngana thok ngoi tongo nabar bo sibyang ke monje kostong ma ani hke kaserogi bar masyarogi hima hayamo tongrai bo tamjeni hanyo tha thagi an chang hke bukung kupungman bo kosto haito do se inde dok khaima tong edit khairi nai borok rok phan tong hangke sakhamu ang simi blog khai kheri ka ke edit khairi nai borok tong hangke wana gala khamo o jemon baire ni blogger haita borok sida blog simi khairi ka edit boi khanya tong amte haita sinrok boram tikhar tong nani ma kolomani no ngai ma khana astan mu khang mijil tong ma khapura cái kayaknya dalam sesuatu yang gue coba oke oh aku teman gak belain kok satung tung mana guys sign up kere ora kostong suwa kosto joton yango no tungi tong kana heda news rogari woi tam rok satong ni bagai kosto no hanyo sala ngo se ngano haiwan sungmani cha sala ge ku boi mo aske ku khama thaipan lap kore tungmani bu phang tola sasge ma tong su nok bisi wo tong himale asta tungmani hendi ma bo hoki hai se ngo hoki bisi ngo tong ma hai hor tong ma hai asta hop se ngo tungman ma asta tu bu tola phai se aske ma tong hisi tong suka ki sa no ba si phai ngo ma nok bisi ngo tong ma le hen to ri tong ma le hen dok sin tong nai ta rok kham bai nai aske tong ta bu san thang ke ego ta sa dia ko ta sa aske tong khang ke te bar ta ekta rok khatam ta ning no sai malia deli no tung suka kosto ya da comment ke salan dolok norok je ani blog nai tong nai ro tung mani joton kosto norok machine da sajang na tangmala sajak sari ang ge machine no sajago anje sup mane kesangai pan tong thudo to machine sajago tangmala sajak phungni mai mi chai mai ya deli no phungni mai chama se o saideng ni sata tinta om hairo ko sajago mai cha ja ya ko tung ni bagai mai mi chana mo sunya ekdom
ukhui tong phan si chana shele ubule chara yang chong ukhui tong phan chaya tung mani ba kos tong ja kwang mai chai bo kono santi kri haya biba ate hake tung mani ba ko gang lao saka je kesangi tong phan mai cha khan ke mane tungui phayo kolomui phayo ta o satung je kam khane ro ma kosto agin dino satung tum phana om suke tunya haima to tabu simarang siumo kenya ro pan chance tong belai pesal kebang ro khangkan kemo o sarango mia bayo sarango nokla sama se kisa nokla jablang jokane samani se phungphungo se sar noite joro ko sami manchu ma tungmani satung tum phayon tong smaya 사동을 강파냐 롱가다 문카나 벨레케 코스토 아겐 tung phano omsugi tunya 사동 tung phano nobar phagen kasa mane kono nya do tabi kon nor background no ngi tang nobar phai tong aram khata kisa akon asugi tong na phano asung asugi tong ma ha diba bu phang to law ho nge asugi tong na phano to bismar roi bele ke rokona musung ngai nogo thangi rokona phano se tung mani bagai rokona kya amte haingi jongta enke so narok ani blog pai thak jorote na jongmani bagai na belai kana hambai enke narok by next blog te samale pinai bye bye